Nisimengba sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Ia attamni bakoba na·simangna koborangko ra·baha. Koborangko aganatna skangba na·simangna on·tisa uiatna gita namnikenga. Mejal attamo aro da·sipringni bako maini a·sel anga koborangko na·simangna ra·bana gita man·jahachim. Iani reason-ko anga koborangko aganatani ja·mano tango video-ni bon·achipak reason-ko aganatna gita namniken. Uni gimin na·simang bon·e knae ra·angpachina koborangko, uni ja·mano reason-koba knae ra·angpachina. Da·o koborangko joljol knae ra·angna skanggipa koborara ong·aha. Mejasalni bako uan East Garo Hills a·jao donggipa uan Songsak Police Station aro Dangal OGC-ni police-rang sakgittam dakait dake cha·gipa manderangko song kam·a songoniko rim·na gita man·aha inenba koboro parakataha. Koborni gitade East Garo Hills District-ni uan song kam·a song gita dakanggipa ramao adita sak ba sakbonga dakait dakgipa manderang, gipin jat manderang jemangan ua rama gita re·ruraengachim dakgipa manderangoniko dakait dakenba uamangni gamchatgipa gamjinrangko ra·seke ra·enga inenba koborko man·aha. Unon Songsakni police-rang ua biapona bakan koborko man·ani ja·mano re·angaha. Re·angenba sakgittam manderangko, dakait dakgiparangko rim·na gita man·aha. Sakgnide diltugipa buringchina katangenba jokna man·aha inenba koboro parakataha. Ua rim·a man·gipa sakgittam dakait dake cha·giparangni bimingrangara ong·aha. Skanggipani bimingko Nengman G Momin, gnigipa Sengkus G Momin, gittamgipa Balbert B Momin ong·achim. Uandake ia sakgittamko rim·na gita man·aha, sakgnide kate jokaha inenba parakataha. Da·o minggipin koborko knae ra·angskana. East Garo Hills District-o sakgni manderang, jemangan GNLA Bobildolni bimingo bading chiwalgipa manderangoniko tangka dabie ra·engachim dakgipa mande sakgniko police-rang rim·aha inenba koboro parakataha. Koborni gitade adita salrangna skang Mangsang joloni saksa bading chiwale cha·gipa, jeko aganode businessman-oniko lak 50 tangka paisarangko uan GNLA Bobildolni bimingo dabiataha. Uandake ia tangka paisarangko Hahim Bajarona uamang ra·bachina gita aganaha. Dake ong·engon Hahim Bajarona ia denggu dakgipa manderang, jeko aganode GNLA-ni bimingo tangka dabigiparangara tangka paisarangko Hahim Bajaroniko ra·na gita re·baengachim, dakmiting somoio police-rang uamangko rim·aha inenba koboro parakataha. Koborni gitade ia mande, jekon ia denggu manderangara lak 50 tangka dabiatachim. Tangka dabiatani ja·manon ua Rongjeng Police Station-ona re·angenba ua police-rangna complain ka·aiaha. Dake dakani a·selsa ua sakgni denggu manderangko rim·na gita man·aha inenba koboro parakataha. Koborni gitade ua sakgni rim·a man·gipa denggu manderangara ong·aha. Saksa bilsi 23 ong·gipa, uni bimingko Palkan N Areng inenba minga, ua Mangsangonin ong·a. Aro saksara Rakban M Sangma minga, ua Hahimoni ong·a, West Khasi Hills District-oni ong·achim inenba koboro parakataha. Uandake ia rim·na man·aniara police-rang uan dolsani kam ong·jaha. Deba West Khasi Hills District-ni police-rang, East Garo Hills District-ni police-rang aro North Garo Hills-ni police-rang apsan meli nangrimenba kam ka·ani a·selsa ia denggu dakgipa sakgni manderangko rim·na gita man·aha. Aro da·o uamangko police station-o donenba sing·sandianiko dakenga, gipin manderangara jak dongama dongja. Iani biringo name dake sing·enga inenba koboro parakataha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Assam a·dokni uan Boko Police Station-ni ning·o donggipa Bondapara songo mingsa obosta ong·angaha, uan mejal pringni bako ua songona uan a·palona ia sal somoirango mi minchi cha·enga, dakmiting somoio mongma dolsa ba toksa re·baha, re·baenba mirangko cha·engachim. Iarangko koborko man·enba forest guard-rang ua biapona re·baha. Re·baenba ua mongmarangko gipin biapchi rikatna gita kamko ka·engachim aro indake silai goaniko dakaha. Ua jerakode mongmarang katgen ua biaponi. Unon ua silai guliara mai ong·ahana, badiawachiba re·angenba ba tang·angenba saksa ma·gipa aro un baksa donggipa bi·sako nangaha. Bi·sade ua biapon joljol siaiaha, ma·gipa bilongen sakgnako man·aha, uko ta·raken GSMC Hospital-ona uan Guwahatichina ra·angaha inenba koboro parakataha. Ia a·sel ong·ani biringo da·alsalni bako ua Bondapara songo songni manderangara protest ka·aniko dakenga. Beben mongmarangko gipin biapchi rikalatna nanga, indiba simsake ka·china gita forest guard-rangni kosako uamang protest ka·aniko dakangaha inenba koboro parakataha. Da·o gipin koborona re·baskana. Adita salrangna skang mangmangsan Tamil Nadu a·doko uan Coonoor district-o helicopter accident ong·enba General Bipin Rawat aro gipin manderang sak 13 siangahachim. Uamangna dingtangmancha Tura Don Bosco College-ni NCC-rang uan dingtang dingtang mancha ba ua sianggiparangna dingtangmancha candle-rangko so·enba mande ra·pilskaniko dakangaha inenba koboro parakataha. Ia mande ra·pilaniko dakanganiara mejal attamni bako ong·angaha. Andake uamang Bipin Rawatna mande ra·aniko dakangaha. Minggipin koborona re·baskana, ian farmers-rang protest ka·aniko dontongatani ja·mano da·al salni bako uamang noktangtangchina re·pilangtokaha. Uamangni protest ka·ani bilsisa ong·pilahani gimin chu·sokgipa ong·aha inenba saksakgipinko gipake kusi ong·e uamang da·ode je biapon, je a·damon protest ka·aniko dakachim ua tamburangko giminko engenba gimikko ra·angpilengaha. Ritchani ritcha protester-rang, tractor-rangko, ritchani ritcha tractor-rangko ra·enba noktangtangchi re·pilangengachim. Dakmiting somoio bilsao obosta ong·aha, uan accident ong·aha, ramao accident ong·anio sakgni siaha, saksa sakgnako man·aha inenba koboro parakataha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Assamni mande saksa, legendary football player, jean Argentina a·songni ong·achim, aro uni bimingko Diego Maradona sagi inenba minga. Diego Maradonani goriko cha·waha inenba koboro parakataha. Koborni gitade, ua mandeara Dubai-o security guard-ni kamko ka·gipa ong·a, jeko anga security kamko ka·gipa ong·a, ge·sa company-ni. Ua company-ara ia Diego Maradonani mal bosturangko rakkitimgipa company ong·a. Uno ua security-ni kamko ka·a Dubai a·songo. Andake da·ode, uara uanoniko uni goriko cha·waha, cha·oenba Assam a·dokona ba India a·songona re·bapilaha. Re·bapilon, da·ode uan cha·wangnaba donga inenba Dubai police-rang chanchichipaha aro uko sandina gita re·baha, re·baon Assam Police aro Dubai police-rang meli nangrimenba uko uan Moranhat Charaideo district-oniko rim·aha inenba koboro parakataha. Koborni gitade uni bimingko Wajib Hussain inenba minga inenba koboro parakataha. Da·o ia attamni bon·kamgipa koborko knae ra·angskana. Kamrup aro West Khasi Hills district-ni uan Meghalaya aro Assamni uan border-o dongenggipa A·chikrang, Assamni A·chikrang, jemangan Assamo ong·engachim, uamang Assamon donggen inenba chitti kingsako Assam a·dokni Chief Minister-na seataha inenba koboro parakataha. Jemangan ia border area-o Garorang ba A·chikrang gnangchim, uamang Assamon donggen, indiba uamang minggniko dabienga. Ia dabianiara ong·aha, skanggipao development of border areas. Uan Meghalaya baksa je border-rang gnangchim, A·chik songrang donga, je dakgipa songrang donga, ua songrangkoba develop ka·china gita Assam sorkario uamang dabienga. Aro minggipin dabianiara ong·aha uan Sixth Schedule baksana Autonomous Council-koba on·china gita uamang dabianiko dakenga. Satellite basis-o uan India-ni Constitution-o pangchakenba Sixth Schedule baksana Garo Autonomous Council-ko on·china gita uamang dabianiko dakangjolaha inenba koboro parakataha. Ia attamni koborrangde ianon matchotaha, indiba da·si aganatgimin gita anga maini gimin mejal attamni bako aro da·si pringni bako koborrangko na·simangna ra·bana gita man·jaha aganatna. Anga mejal salni bako ian Resuchina re·angaha, angni ripenggipani bia gnang. Uan Resu Mongre songona re·anga. Uno bia cha·emingara na·simangna koborrangko ra·bana gita man·jaha. Mejal attamde unon tuaijok, da·si pringni bakosa re·bapilaha. Na·simang ua ong·a obostani bidingo ba biachi re·angani bidingo bia ka·chakgipa biapko video-rangko nina sikenchim ong·ode, anga description-o link-ko on·atenga. Ua link-china re·angenba video-ko nina gita man·gen. Ia video-ko nisoanina sakantikon mitela.